سلام الله يا سقيا الفؤاد، ويا خير الرواء لقلب صاد. تعاظمت المشاعر في حتى مزجت دموع عيني مع مدادي. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. Тахан 11-гӀа урок я вай. Тахан вай дешаш дераш твёрдые буквы яхар да. حروف الاستعلاء аьнна оал. Е твёрдые букваш я, ераш да уж: хо, сод, дод, тӀо, зо, гӀайн, къоф. Ер дӀа хьалха дӀадолалуча хана дийша дийцадар. МоллагӀа уж букваш, ши о яха звук йола алапаш я, царна мел вай фатхьа дӀаоттадой, а аьнна хургьяц царна звук. Масала, хо, а дӀаоттадича ха аргдац цо, е содах са аргдац цо. Ши долча тайпара из твёрдый звук сохранять ергья цар. Хо, со, до, тӀо, зо, гӀо, къо. Укх юкъера диъ алап да, царна касра латтача хана звук ы аьнна йиш вай. Сы, ды, тӀы, зы. Си, ди аргдац цо укхаза. Звук твёрдый хургья. Сы, ды, тӀы, зы. Фатихьа дешача хана: اهدنا الصراط المستقيم оал вай. Си а ца оалаш, сы аьнна. Или صراط الذين, сыра, сы. Е رضي الله аьнна оал, رضي الله عنه аьнна. Дод, ды аьнна звук хул. Е алапаш я дешача хана, твёрдость мишта хул, мотт задняя часть языка приподнимается аьнна оал. ТӀехьашкара мотт хьалъайлу цар. Твёрдость сохранять еш. Хо, со, до аьнна. ДӀахо алапаш я кӀаьда, мягкий алапаш да, лами раи мел доацар. Лам ший твёрдый, мягкий дола моттигаш я, иштта ра да. Лам твёрдый хул АллахӀ яха дешагахь. Нагахь санна цу хьалха фатхьа доагӀаш хуле е дамма доагӀаш хуле. Пример, первый пример хьаийцай. Ер نصر الله. АллахӀ яха дош да, ер васла дешаш дац мел юкъе. Цу ру яхача цу АллахӀ яха дош хьалоац. نصر الله. ХӀана аьлча АллахӀ аьнна хӀана яхар звук лам? Цу хьалха дамма доагӀандаь. Е ختم الله. Укхаза то же самое. Фатхьа доагӀа, цудухьа АллахӀ аьнна чӀоагӀа аьлар вай. ختم الله. Е هو الله. То есть АллахӀ яха дешагахь лам твёрдый хул, цу хьалха фатхьа доагӀаш хуле е дамма доагӀаш хуле. Цу хьалха касра доагӀаш хуле и, тӀаккха уже мягкий хул, ла аьнна. ХӀанз ер بسم الله, уже ЛлахӀи аргдац цо, хӀана аьлча цу хьалха касра доагӀа. بسم الله, е دين الله, رسول الله, كتاب الله, е بالله, е الحمد لله, عند الله, بإذن الله, في الله, أم الله. Иштта. А твёрдый оал вай хӀана цу хьалха дамма е фатхьа доагӀача. Укхаза доагӀа. جند الله, شاء الله, е رضي الله, إن الله, من الله, رسول الله, عند الله. ДӀахо. То есть лам твёрдый да АллахӀ яха дешагахь. Цу хьалха фатхьа е дамма доагӀача хана. А или у. Цу хьалха касра доагӀе и, тӀаккха уже мягкий хул. Масала, بسم الله. ТӀаккха дӀахо ра аьлар вай. Ра твёрдый хул цун тӀехьа фатхьа е дамма латтача хана. Ра, ру, ра, ру. А касра латтача хана мягкий хул. Ри аьнна. Примераш Ӏайийша вай. رضي, уже ра аргдац. رضي, ра. خير, رزق, غفر, نشرح, صدرك. Сод аьнна аьлар вай, хӀана аьлча вай дал аьлар, дӀаяхача урока, подпрыгивание хул аьнна, сотрясение. Къоф, тӀо, джим, ба, дал, пхи алап дар уж. Мягкий хул цун и латтача хана. ريح, е فرح, ضرب, رجال, رزق, طارق. Ра кхы моттигаш я, твёрдый долаш, мягкий долаш, уж тӀайоагӀача урока Ӏомаергья вай, иншааллахӀ. ДӀахо Къуръан чу сурат дешаш да вай. Ер вай дешаш дола сурат Суратун-Наср да. بسم الله الرحمن الرحيم. Хьалхара аят. Эггара хьалха шортига дешаргда вай, тӀаккха саха боарам дешаргда вай. Хьалха. إذا. Заль между алап дар вай. Заль, са, зо. إذا جاء. Е правило йиша яц, тӀехьа тӀайоагӀача хана йиш я вай ер. Укхаза удлинять деш хул вай. На четыре или на пять огласовок. إذا جاء. Потом نصر аьнна доагӀа. Цу тӀехьа الله яха дош да. ТӀаккха вай аьннадар: лам الله яха дешагахьа твёрдо деш, ло аьнна. Цу хьалха фатхьа е дамма доагӀаш хуле. Цу хьалха дамма доагӀа. Духьа نصر الله. Яъни الله аьнна дешаргда вай. إذا جاء نصر الله وال. Ер дешаш дацар, Хьамза, цудухьа лам хьалоац. والفتح. فتح аьнна доагӀа, но вай алар конце فتح ала деш хул вай. Укхаза сукун да, укхаза сукун да. والفتح. ШоллагӀа аят. ورأيت الناس. Укхаза хьамза дешаш дац, лам пустой хилара, лам дешаш дац. ТӀаккха вай аьннадар, лам пустой долча хана тӀехьа доагӀар обязательно удвоен хургда. ورأيت الناس. ДӀахо. يدخلون. Яд аьнна оал вай, хӀана аьлча даль сотрясени йола алапаш дар. Къаф, тӀа, джим, ба, даль, пхи алап дар уж. يدخلون في, удлинение, دين الله. Укхаза лахӀи аьнна оал вай, хӀана аьлча الله яха дешагахьа хьалха касра доагӀаш хуле, мягкий хул аьннар звук. دين الله. أفواجا. Укхаза أفواجا оал вай, хӀана, أفواجا да латтар, но тӀехьа тӀайоагӀача хана правило йиш я вай. Алиф конце хилара أفواجا аргда вай. ДӀахо. فسبح. Удвоение. فسبح بحمد. Ер Къуръан чу дукха йоагӀа моменташ, баи хьаи вӀашагӀкхоттаденна, е я хьа вӀашагӀкхоттаденна. Лакхе ӀойоагӀар, цу кӀалхарча точка ба ер, из ба да, иштта кӀалхара дӀадужаш дар, из хьа да. بحمد ربك. Ро твёрдо да. ربك. ДӀахо. واستغفره. Е правило йиш яц, остановка йиш я, واستغفره аьлча цича. Но пока ца йишара дӀагӀоргда вай. واستغفره. Ер юкъе дут вай. إنه. Удлинение, хӀа. كان, ер каф да, тӀаккха алиф да, удлинение. كان توابا. Так, саха дешаргда вай. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. Укхаза 11-гӀа урок чакхъяьлар вай. АллахӀа аьттув боаккхалба. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.